Лука, 12-нче бүлек. Был вакытта меңәрләгән кеше йыйылган. Улар бер-береһен кысрыклаган. Гайса иң тәүдә үзенең шәкертләренә мөрәҗәгать итеп һүз башлаган. Фарисейдар әсеткеһенән, ягъни 200-лектән хак булыгыз. Асылмайынса калыр бер капланган нәмәлә, һәм беленмәйенсә калыр бер яшерен сер дә юк. Шуга күрә караңгыла ни һөйләһәгез, көн яктыһында ишетелер. Өй эсендә колакка шыбырлап әйткәнегез кыйыктан игълан ителер. Һеҙгә иһә, дуҫтарыма, шуны әйтәм. Тәнде үлтереүҙән тыш бер ни ҡыла алмаусыларҙан ҡурҡмағыҙ. Һеҙгә кемдән ҡурҡырға кәрәклеген әйтәм. Йәнегеҙҙе алғандан һуң йәһәннәмгә ташларға хакимлығы булған Алланан ҡурҡығыҙ. Эйе, һеҙгә әйтәм, унан ҡурҡығыҙ. 5 турғай 2 баҡыр тәңкәгә һатыла түгелмени? Ләкин уларҙың береһе лә Алла тарафынан онотолмаған. Хатта башығыҙҙағы һәр сәс бөртөгө һанаулы. Ҡурҡмағыҙ. Һеҙ күп турғайҙарға ҡарағанда ла ҡәҙерлерәк. Һеҙгә әйтәм, мине кешеләр алдында ҡабул иткән һәр кемде, әҙәм улы ла Алла фәрештәләре алдында ҡабул итер. Ә кем кешеләр алдында минән ваз кисә, Алла фәрештәләре алдында унан ваз кисер. Әҙәм улына ҡаршы һүҙ әйткән һәр кем кисерелер, әммә изге рухҡа ҡаршы көфөр һүҙ һөйләүсе кисерелмәҫ. Ғибәҙәтханаларға, башлыҡтар яки хәкимиәт кешеләре алдына килтергән ваҡытта, үҙебеҙҙе нисек яҡларға, нимә тип яуап бирергә тип борсолмағыҙ. Нимә һөйләргә кәрәклеге тураһында һеҙгә шул сәғәттә изге рух кәңәш итер. Халыҡ араһынан берәү Гайсаға: Устаз, ағайыма әйт әле, атайҙан ҡалған мираҫты минең менән уртаҡлашһын. Тигән. Гайса теге кешенән: Һеҙҙең бәхәстәрегеҙҙе хәл итеүсе йәки мөлкәтегеҙҙе бүлеүсе итеп мине кем билдәләне? Тип һораған һәм барыһына ла былай тип мөрәжәғәт иткән. Ҡомһоҙлоҡтан һаҡланығыҙ. Кеше нисек кенә бай булһа ла, уның ғүмере байлыҡҡа бәйле түгел. Бынан һуң Гайса ҡисса һөйләгән. Бер байҙың баҫыуҙа игене бик уңған. Бай эстән генә нимә эшләйем икән, ашлығымды ҡайҙа һаҡларға тип уйлаған. Ул шундай ҡарарға килгән. Келәттәрҙе һүтеп, ҙурырағын һалайым да, бөтә ашлығымды, бөтә байлығымды шунда йыйайым. Шунан инде үҙемә, минең күп йылдарға етерлек байлығым бар, йәнем ял итһен, ашаһын, эсһен, күңел асһын тип әйтермен. Әммә Алла уға: аҡылһыҙ, ошо төндә йәнеңде кире аласаҡтар. Йыйған байлығын кемгә ҡалыр һуң тигән. Үҙе өсөн генә хазина туплаған, әммә Алла алдында бай булмаған һәр кем менән шулай булыр. Шунан һуң Гайса шәкерттәренә былай тигән. Шуға күрә мин һеҙгә әйтәм. Йәшәү өсөн нимә ашарға, тәнегеҙгә нимә кейергә тип борсолмағыҙ. Йән ризыҡтан, тән кейемдән мөһимерәк бит. Ҡарғаларға ҡарағыҙ. Улар сәсмәй ҙә, урмай ҙа. Уларҙың келәттәре лә, буралары ла юҡ. Шулай ҙа Алла уларҙы туйындыра. Ә һеҙ ҡоштарға ҡарағанда әллә күпмегә ҡәҙерлерәк бит. Арағыҙҙан кем борсолоп, үҙ ғүмерен 1 сәғәткә булһа ла оҙонайта ала? Шулай булғас, хатта бәләкәй генә нәмәне лә эшләй алмайһығыҙ икән. Нишләп башҡа нәмә тураһында ҡайғырырға? Ләләләрҙең нисек үҫкәнен ҡарағыҙ. Улар эшләмәй ҙә, еп тә иләмәй. Әммә һеҙгә шуны әйтәм. Сөләймән батша үҙенең бөтә мөһабәтлелегенә ҡарамаҫтан сәскәләрҙең береһе кеүек тә кейенмәгән. Әгәр ҙә бөгөн яланда үҫеп ултырған, ә иртәгә мейескә ташланасаҡ үләнде Алла шулай кейендерә икән. Һеҙҙе бигерәк тә кейендерер, эй һеҙ, имандары аҙҙар. Шулай булғас, нимә ашарбыҙ, нимә эсербеҙ тип ҡайғырмағыҙ. Бының өсөн хафаланмағыҙ. Ул турала был донъя кешеләре ҡайғырта. Ә атағыҙ һеҙҙең был нәмәләргә мохтаж икәнлегегеҙҙе белә. Һеҙ киреһенсә Алла батшалығын эҙләгеҙ, һәм былар бирелер. Эй бәләкәй көтөү, ҡурҡмағыҙ. Батшалыҡты һеҙгә биреүҙе атағыҙ яҡшы тип тапты. Мөлкәтегеҙҙе һатығыҙ ҙа ярлыларға өләшегеҙ. Үҙегеҙгә мәңге туҙмай торған янсыҡтар әҙерләгеҙ. Күктәрҙә һис кәмемәҫ хазина туплағыҙ. Унда ҡараҡ та теймәҫ, көйә лә төшмәҫ. Хазинағыҙ ҡайҙа булһа, күңелегеҙ ҙә шунда булыр.
Яҡтыртҡыстарығыҙҙы һүндермәйенсә эш итергә әҙер тороғоҙ. Хужаһының никах тойонан ҡайтыуын көтөп, ул ҡайтып шаҡыу менән ишек асырға әҙер торған хеҙмәтселәй булығыҙ. Хужа ҡайтҡас хеҙмәтселәрен уяу хәлдә күрһә, шул хеҙмәтселәр бәхетле. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Хужа алъяпҡыс бәйләп хеҙмәтселәрен өҫтәл янына ултыртыр һәм уларға үҙе үк хеҙмәт итер. Ихтимал, хужа төн уртаһында йәки таң атҡас ҡайтып инер. Әгәр ул хеҙмәтселәрен уяу хәлдә күрһә, шул хеҙмәтселәр бәхетле. Белегеҙ, әгәр ҙә өй хужаһына ҡараҡтың ҡайһы ваҡытта килере мәғлүм булһа, үҙ өйөнә инергә юл ҡуймаҫ ине. Һеҙ ҙә әҙер булығыҙ. Әҙәм улы һеҙ көтмәгән сәғәттә килер. Шул саҡ Петр: Хужам, был ҡиссаны һин беҙҙең өсөн генә һөйләнеңме? Әллә башҡалар өсөндәме? Тип һораған. Раббы Ғайса иһә былай тигән: Ә ышаныслы һәм аҡыллы идарасы ниндәй була? Әйтәйек, ризыҡты үҙ ваҡытында өләшеү өсөн хужа бер хеҙмәтсеһен башҡалары өҫтөнән ҡуя. Хужаһы ҡайтып үҙе әйткәнсә эшләүен күрһә, шул хеҙмәтсе бәхетле. Һеҙгә дөрөҫөн әйтәм, хужаһы уны бөтә мөлкәте өҫтөнән башлыҡ итеп ҡуясаҡ. Ләкин ул хеҙмәтсе, хужам тиҙ генә ҡайтмаҫ әле тип уйлап, башҡа хеҙмәтселәрҙе, ирҙәрҙе лә, ҡатын-ҡыҙҙарҙы ла туҡмарға тотонһа һәм ашап-эсеп, иҫереп йөрөһә, хужаһы ул көтмәгән көндә һәм уйламаған сәғәттә ҡайтып төшөр ҙә, уны ҡаты язаға тарттырыр. Имандары юҡтар менән бер яҙмышҡа дусар итер. Хужаһының ихтыярын белеп тә әҙер булмаған һәм уның ихтыярынса эшләмәгән хеҙмәтсе ҡаты туҡмалыр. Ә инде хужаһының ихтыярын белмәйенсә язаға тарттырыла торған эш эшләгән хеҙмәтсе аҙыраҡ туҡмалыр. Кемгә күп бирелә, унан күп талап ителер. Һәм кемгә күберәк ышанып тапшырыла, унан күберәк һоралыр. Мин ергә ут алып килдем, һәм ул уттың тиҙерәк янып китеүен теләйем. Мин ғазап күленә сумдырылырға тейешмен. Был хәл булғанға тиклем нисек интегәм әле? Мине ергә тыныслык килтерергә килде тип уйлайһығыҙмы? Юҡ, һеҙгә әйтәм. Мин бүлергә килдем. Ошо мәлдән башлап, бер өйҙә 5 кеше йәшәһә, 3-һе икәүһенә һәм 2-һе 3-һенә ҡаршы булыр. Атаһы улына, улы атаһына, әсәһе ҡыҙына, ҡыҙы әсәһенә, ҡәйнәһе килененә, килене ҡәйнәһенә ҡаршы булыр. Ғайса йәнә халыҡҡа өндәшкән: Һеҙ көнбайышта болот күтәрелгәнен күргәс, шунда уҡ ямғыр яуыр тиһегеҙ, һәм шулай була ла. Көньяҡтан ел иҫһә, эҫе булыр тиһегеҙ, һәм шулай була ла. Ике йөҙлөләр. Ерҙе һәм күк йөҙөн күҙәтеп, һауа торошон билдәләйһегеҙ. Әммә был заманды нишләп төшөндөрөп бирә алмайһығыҙ? Нишләп һеҙ нимәнең дөрөҫ икәнлеген үҙегеҙ билдәләй алмайһығыҙ? Дәғүәсең һине хөкөмдарға алып барһа, юлда саҡта уҡ уның менән килешергә тырыш. Юғиһә ул һине хөкөмдарға алып барыр, ә хөкөмдар һаҡсыға тапшырыр. Һаҡсы иһә төрмәгә ябыр. Һиңә шуны әйтәм. Бурысыңды аҙаҡҡы тәңкәһенә тиклем түләп бөтөрмәйенсә, унан сыҡмаясаҡһың.